Icya mbere ni uko inzego z'umutekano ziza kuzimya. Zije kuzimya naho ntizizimisha amaboko, zizimisha ca kiduga bita kizimyamwoto. Tuje rero ubwa mbere vyatugoye kubera twasanze aha mw'isoko kizimyamwoto ntiyinjira. Hama turagerageza mu manama, murabizi, turagira inama kugira turabe ko kizimyamwoto yinjira. Ubu turashima yuko keretse bamwe bamwe hagisigaye two bahinyanyura, turashima ko kizimyamwoto ubu uye yinjira neza. Ariko tubasaba niki? Zirya nzira mwaciye muzirabe neza, ntihagire usubira kwanda muri ziriya nzira twaciye, ntihagire usubira kubaka muri ziriya nzira twaciye. Turumvikana? Twararavye ejo twagorobeje ngaha, hariho bamwe bamwe nabo bakuye inyubakwa zabo mu nzira, hakiriyo abashe bagira udutanda n'utwicuma. Turashima ubwo dutanda turaca tuguma muri ya mabarabara nyene. None tujya dutanda kumucanwa wagize tutazi aho wadukira, mbona cyo dutanda wagize mw'ibarabara, imodoka yorenganaga yemwe, cyangwa abapolisi baronka umwanya wo kuza gutera tujya dutanda twose musiga mu nzira? Ntibikunda. Tuvuga rero tuti zirya nzira kurya zimeze, mukureho here burya butanda, nyuma waragakoze ugenda ukabitsa ahantu hatari mw'ibarabara. Turumvikana? Icya kabiri, twarabuze yuko ibintu byose byokora gufatwa n'umucanwa bivaho. Twarabonye hari abantu, kandi ubu tuce tubibona, bakuyeho neza baragira ivyuma, mugabo cashira ku mpome ubusashe. Burya busashe n'ubw'ikigaye, burya busashe bwotuma vy'ukuri umucanwa wadutse uca urandagata. Abantu bose bo muca mugira amasashe, bajya bariko barashira amasashe, mukureho imigozi. Ijya migozi mwandirako ibintu, hari imigozi n'ubu twabonye ikireta mu nzira. Ijya migozi yose irereta, muyikureho. Turumvikana? Bana yotuma umucanwa urandagata. Burya butere mwicarako mutashe muca mugumiza murazirya nzira, ntabwo dukeneye zisabaga. Yemwe, aya mayira ukuye ameze, ujyajejwe protection civile twaramubwiye, ubu kundwi kundwi azoza araza kizimyamwoto kugira babe kwirengana neza. Ikintu cyose coyitega ntidukeneye mwari no soko. Twarasanze hari abantu bari bubatse kuri ya za kizimyamwoto zito zito zubatse mu isoko, kandi n'ubu naho mwakuye kwintu mwari mwubatseko ya mipira twari twayivuye Jean Cenga, turavugana imipira ijya idugana amazi mwarayiciye. Burya buntu bugurura bugururisha kugira amazi aduge mwaraburanduye. Aho tuba tuti ku nzira yose, kuri amabarabara yose, hari baradafise kizimyamoto nono nta na rimwe. Komiseri w'isoko, kizimyamoto zose ziri mu isoko nono zisubire gukora kurya zahora zikora kera. Ijya mipira twarufise ngaho igitega idandazwa, tuyirondere, kandi ku nzira aho bizokwanga batubwiye twebwe n'abaseruke musitanteri, kizimyamoto zose ziri mu isoko zikore, imipira ikogwe, najya amarobine burya bugurisha bukore. Abo vyanka nabo nyene batubwire, batwereke aho vyangira, kubera bijya si ibisharizo bashize harya, ni kugira ngo isanganya ry'umucano wadutse z'ukuri bikore. Icya kabiri, ca mumbaza ngo amazi nayo gute? Ic'amazi mukiturekere, REGIDESO iri ngaha, ni urwego rwa leta, nimukora ivyo tubasavye. Ivy'amazi y'uko aza turiko turavyikorera, mugabo amazi ntaza kugira aze gusa ataco aje gukora. Hejuru y'ivyo, za kizimyamoto ziri mu isoko, twarabonye yuko hari ahantu ziriya kizimyamoto zitoshika. Hama hariho kizimyamoto ntonto, none n'abagendesha imiduga hari imodoka igenda harimo kizimyamoto gahera. Urumva ni ukwikingira twebwe nyine. Turabe vy'ukuri umudandaza arabe ko yogura irya kizimyamoto ntoyi kandi yafashe umucanwa wadutse kugira ngo azimye aho kizimyamoto itarashika. Turabe ko tuba turazimya hakiri kare. Abo ngomba munyumvirize neza, hari abantu umengo mwa kino gihugu umengo bakozwe no gushinata. Ivyo gushinata mwa kino kibanza c'isoko no mu bindi banza vyegereye, ivyo gushinata bihave. Mutigute turashima abajeje umutekano yuko vy'ukuri inyuma y'isoko bakoze uko bashoboye kugira ngo umutekano inyuma y'isoko uboneke, kubera murabona kumwe twahora abantu bava mu isoko bagomvye bitemeye, ivyo vyarahagaze kandi turabashimira gose. Mugabo ivyo gufinata ariko ndavuga nibihe? Isaha babwiye sangahe? Saa 11:30. Ejo twarahaciye gushika 12, hariho abantu batari bwave mw'isoko. Muba muriko murakora iki? Ingingo ifashwe tubibahirize. Abamotari ahaye, murazi yuko isoko mwugaye atawusubira guca ngaha y'amabara haba hugaye. Mugabo nyakubahwa komiseri yatubwira abajeje umutekano ngabo barihangana, ukazoba umumotari yakuye ko plaque ku moto, araje kugira barapinga abapolisi, ariko arakatakata mwa kino kibanza. Ubwo si ugufyinata gahebe? Mubona barya abapolisi bari ngaha baje kugira ngo muze kuhafyinatisha mukata imbere yabo. Aha bababwiye ntawe uhaca, n'abamaguru ntibahaca. Wowe w'imoto utanga uhatembera, ntibishoboka. Namwebwe rero ya saa twavuga ngo ni saa 11:30, kubera yuko tubona mwe mubavuze saa 11:30, muca mugira 12. Ubu tugiye saa 11, ko atawuzobasubiye guhagarara mw'isoko. Mwese mwavuyemo, tuwe saa 10 ko mwavuyemo, urumva 11 iza gushika mwamaze kwitegura kera. Uzogumayo ngo jewe nongere ko iminota 30, nyakubahwa komiseri w'isoko wugaye, ntazoge musubira kugururira. Azoba gushika kuki? Uzoba ariyo ayo masaha twavuze azoba muri ba bandi bariko baritegura kuduturira isoko, ntituzomwihanganira. Uza kwigumizayo tuzomufata ko ariko arapanga ukuntu aza kwiturira mw'ijoro. Uriko arapanga kuduturira isoko nawe murumva nitwamufata ibihano bizokurikira. Ikindi, arya masoko yirirwa arasha, mwe mwibaza yuko aturirwa n'abantu bavuye ahandi? Turiho turavyumvira isoko ikazu igasha saa 2 y'umutaga, igasha saa 4 y'umutaga, ayo biturira n'abantu bavuye kure gahemu. Tubitoje neza, izi soko ziturirwa n'abo turi kumwe twebwe nyene. Ubu rero ico tugomba kubabwira ni ikihe? Ducungane, kubera iyo hageze ibihe nk'ibi nta kwizerana. Hariho abantu, abadandaza bamwe bamwe bahemukira abandi, abantu bakaza bakakugira utuntu mu mutwe, ati: "Turagufasha tugire akantu mu isoko", n'amafaranga bakaguha. None usanga kiosque karimo miliyoni 10, baguha miliyoni 20, ntiwozirya, benshi ntiwozirya, ukaca bigira ivyo bigombeye. Hari n'abantu basigaye badandaza, tuba tuzi ko badandaza ibintu mugo bamwe bamwe bugaye, badandaza bugaye. Hari umudandaza adandaza yugaye gahema, ivyo ariko adandaza ni bibi. Ntimutinye, nimugere ugura, turazi uriko uradandaza ivyo ari vyo. Umuntu umwe yoheba agakiosque ka miliyoni 5, agatura isoko yose igasha ku nyungu ziwe, we tuzokwemera twese imitahe igireyo kubera uwo muntu umwe. Ducungane, komite ziraba isoko zikore, bikenewe tubaye n'abandi. Nimba tuze tuzi 11 turugaye, komite y'isoko mucunge abo bigumizayo, tumenye ivyo bariko barakora. Hari akandi kantu nako nyene kadufasha nogera ntavuze. Abajejwe ama assurance nako bagize iminsi baca ngaha, mwarababonye. Bagenzi, turiko turazibi, mugabo birashoboka naho tuzibira umucari ukanduka mu masoko yose yahiye. Abadandaza bagize amahirwe baciye akenge hakiri kare, bakajana muri assurance ibidandazwa vyabo, baragize agahenge kuri assurance, ziraho udufaranga two gusubira kwinagura. Turashima rero Imana ko vy'ukuri kidufashije, kandi turashima yuko ingingo twafashe zagize ikimazi, zagize akamaro, isoko ibika imeze nk'uko imeze. Cyo tuba tuvuga tuti izi ngingo twafashe tuzubahirize, ducunge, ducungane kugira ngo turabe yuko agahengwe turimwo kabandanye.